Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Цхинвалы советон уӕнгӕлцы бирӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой, уый арӕзт не рцӕудзӕн ӕнӕ адӕмы фӕндонӕй, банысан кодта президент Гаглойты Алан. Республикӕйы цӕрӕнуатон фарст карзӕй кӕй лӕууы, уый махӕй алчидӕр зоны. Ацы сӕрд хицӕн инвестор бахатыд горӕт Цхинвалы администрацимӕ, цӕмӕй горӕты советон уӕнгыл сараза бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзар. Афтӕ ма нырыккон парк дӕр, цӕмӕй дзы улӕфыдаиккой горӕты адӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй инвесторы инициативӕ сӕмбӕлд ӕхсӕнады ӕнӕразыдзинадыл. Уымӕ гӕсгӕ ӕз бардзырд радтон, цӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ ӕрлӕууын кӕной ӕмӕ фарстыл бакусой. Горӕты администраци ӕмӕ инвестор хъуамӕ бахынцой цӕрджыты домӕнтӕ ӕмӕ уый фӕстӕ бавдисой сӕ проект уынаффӕ кӕнынмӕ. Фӕнды мӕ не мбӕстӕгтӕн зӕгъон, ӕмӕ хӕдзар арӕзт не рцӕудзӕн адӕмы ӕнӕфӕндонӕй, банысан кодта Гаглойты Алан. Дзыллон информацион фӕрӕзты райрӕзты цы тенденцитӕ цӕуы, уыдон фӕдыл дзырд цыд тымбыл фынджы уӕлхъус. Хайад дзы райстой журналисттӕ ӕмӕ политологтӕ. Сӕ хъуыдытӕ загътой, медиа-фӕрӕзты размӕцыдӕн цы хъӕуы саразын, уый фӕдыл. Информаци ӕмӕ мыхуыры фӕрӕзты редактортӕ, политологтӕ, журналисттӕ уынаффӕ кодтой ахӕм актуалон темӕйыл нырыккон медиа-хабӕртты райрӕзты тенденцитӕм. Йӕ сӕйраг темӕ уыд, мыхуыр цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдоны райрӕзт. Газет «Южная Осетия»-йы сӕйраг редактор Цхуырбаты Залинӕ банысан кодта республикӕйы ӕхсӕнадон-политикон царды газеты нысаниуӕг, фӕлӕ дуджы ивындзинӕдтӕ информаци тагъдыл раттыны уавӕртӕ мыхуыры рауагъдӕтты фӕстийӕ ныууагътой. Когда ты спрашиваешь своих коллег, а что у тебя нового, а какие у тебя предложения, а какое у тебя видение, то обязательно рождаются идеи, которые нас, безусловно, двинут вперед. И, безусловно, газеты не могут оставаться такими, какие они были в прошлом веке, когда я пришла сюда работать. Да, я сказала, и самой страшно стало. Но тем не менее, я не считаю, что вот газета умрет и станет просто частью архивов или частью библиотек. Я считаю, что газета уже изменилась, и что она должна меняться, и что мы просто должны соответствовать современным требованиям, прежде всего, наших читателей. Газеты иууыл ӕрыгондӕр журналист Тедеты Анна фондз азы кусгӕ рауадзгӕ материалты актуалондзинадыл сарӕзта хатдзӕгтӕ. Зӕгъгӕ, цӕмӕй дзыллӕмӕ иннӕты ӕмрӕнхъ хабӕрттӕ хӕссай, уый тыххӕй йын хъӕуы йӕ формат аивын, ома ног хабӕрттӕй проблемон темӕтӕм рахизын ӕмӕ фылдӕр та аналитикон уацтӕ мыхуыр кӕнын. Если мы запаздываем с новостями, то почему бы нам просто не убрать их и не писать больше новостные статьи и полностью перейти на аналитику и на какие-то, да, это аналитика, интервью и всякие такие, на английском они называются features. Я, Features, да. Да, на русском тоже их уже так переводят, да. И оставить, например, новости только для Telegram, а газету заполнить вот такими аналитическими статьями, features ами. И я думаю, что газета, в принципе, должна работать на вот такие статьи, а не на новостные. Уымӕй уӕлдай ма журналисттӕн сӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ хъӕуы ӕхсӕнады хъуыдытыл мониторинг уадзын, хъӕуы адӕмты цымыдистӕ дӕр хынцын. Ноджыдӕр ма медиацентр Ир-ы директоры хъуыдымӕ гӕсгӕ иу проблемон фарст у иувӕрсыг информаци дӕттын. Газеткӕсӕгӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бирӕ проблемон ӕмӕ актуалон фарстытӕ райхалын ӕмӕ бамбарын кӕнын. Лично я открываю нашу газету только для того, чтобы официальные новости, ну вот мы же открываем всякие там сайт Кремля и так далее, когда нам надо точно знать, как там что-то сформулировано и так далее. Поэтому в этом смысле я даже неоднократно вот писала, что, конечно же, наши газеты, прежде всего, они как летописцы. Это их предназначение, и это хорошо, но ведь не только то, что там официально все есть, это все замечательно, это нужно, востребовано, но читателю нужно объяснение на очень многие вопросы, которые нас волнуют. Политолог Уазӕгты Юрий йӕ дискусситы рӕстӕджы загъта, цӕмӕй националон информацион фӕрӕзтӕ саразой райрӕзты концепци. Уым алыхуызы информацион ресурстӕ райсдзысты конкретон райрӕзты фӕндӕгтӕ. Ног хабӕртты рауагъдӕттӕ ахсынц раззагон позицитӕ ӕмӕ семӕ ерыстӕ уадзынӕн мидис нӕй, банысан кодта политолог. Есть как бы два направления. которые затрагивают вопрос о современных тенденциях в информационной сфере. Одно направление, оно связано с технологиями. То есть, если говорить о современных веяниях, то без технологий, без их внедрения, конечно же, все это превращается, ну, достаточно такой бесполезный спор, бесполезное обсуждение. Мы государство со своими потребностями, со своими задачами. И эти задачи, эти проблемы, эти как бы цели нашего государственного развития, они должны находить отражение в деятельности СМИ. То есть у нас средства массовой информации в основном, за исключением там каких-то моментов, их деятельность носит повседневный как бы характер, то есть они освещают текучку, событийность. У нас не идет формирование общественного мнения как такового. У нас то, что называется государственной идеологией или национальной идеологией, она никак не отражается. Кӕронбӕттӕны тымбыл фынджы хайадисджытӕ сфӕнд кодтой иумиаг уавӕры фӕдыл ныффыссын ӕмӕ мыхуыры комитетмӕ бадӕттын. Плиты Яна Куцтаида, информацион рауагъд Абон. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хуссарирыстойнаг лӕппутӕй иу къорд лӕвӕрттӕ бакодтой Ленингоры сывӕллӕттӕн. Фӕуазӕг сты сывӕллӕтты хӕдзармӕ дӕр, федтой ма поселочы культурӕйы хӕдзар ӕмӕ спортивон зал дӕр. Хуссарирыстойнаг бархионтӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы батальон Алани-йы сконды хайад чи исы, уыдонӕй цалдӕр фӕуазӕг Ленингоры районмӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн баластой спортивон инвентарь ӕмӕ мырон ифтонгад. Хӕстонтӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта районы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион ӕмӕ уӕлдай бузныг та сӕрибардзинадыл кӕй тох кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн ма уымӕ ноджы лӕппутӕ ис, кӕсытимӕ хӕсы лӕвӕрттӕ ӕртымбыл кодтат ӕмӕ сӕ рарвыстат. Мӕ фӕнды стыр бузныг сын зӕгъон уыдонӕн дӕр, цӕмӕй ӕусы хабар рӕстӕгыл рлӕууа ӕмӕ иууылдӕр нӕнизӕй дзӕбӕхӕй ӕрыздӕхат. Мӕ мохтау уже уӕлахиздзинады фӕстӕ лӕггад кӕнджыстӕм, мохтау нын дӕргъуызон лӕггӕдтӕ бакӕнджыстӕм. Мӕ сын стыр бузныг ноджыдӕр зӕгъут мӕнӕ адӕмы номӕй дӕр, лично мӕ номӕй дӕр. Кӕсынмӕджы фылдӕр иуылдӕр сты спорты хъуыддагӕн. Ӕмӕ уӕзмӕ нӕ кӕстӕртӕ ацы пуртитӕй мӕ ацы инвентарӕй хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ фенын кӕнӕт уым бынаты. Ӕмӕ бузныг. Официалон хайы фӕстӕ хӕстонтӕ бабӕрӕг кодтой Ленингоры поселочы сывӕллӕтты хӕдзар, алыхуызон портитӕ, боксӕй архайынӕн ӕрмкъухтӕ, теннисӕй хъазӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр спортивон дзаумӕттыл хъомылгӕнинӕгтӕ цин кодтой. Традицимӕ гӕсгӕ уазджытӕ дӕр афтид къухӕй нӕ раздӕхтысты фӕстӕмӕ. Зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ сын бакодтой уагдоны хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхи къухтӕй кӕй сарӕзтой, ахӕмтӕ. Уый фӕстӕ хӕстонтӕ бабӕрӕг кодтой районы спортивон скъола ӕмӕ ма культурӕйы хӕдзар дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ районы ӕвзыгъд фӕсивӕд арӕх кӕй равдисынц сӕ арӕхстдзинад аивады хъуыддаджы. Цӕмӕй сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой ӕмӕ сӕ ӕнтыстытӕ дӕр бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ схизой, уый нысанӕн батальоны лӕппутӕ сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой музыкалон аппаратурӕ. Фӕсарӕнбонтӕ бирӕ стыр бузныг лӕвары тыххӕй. Аппаратурӕтӕ ӕмӕ инструменттӕ хӕссы ӕмӕ ноджы фӕхуыздӕр кӕндзысты сӕ куысты ӕмӕ ноджыдӕр стыр бузныг. Спасибо большое. Культурӕйы фадыджы кусджытӕ ӕвӕстиатӕй бафӕлвӕрдтой сӕ ног лӕвар. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы лӕвӕрттӕй кӕй фӕхайджын кӕндзысты Орчъосан ӕмӕ Цъинагары скъолаты ахуыргӕнинӕгты дӕр. Аланийы батальоны хӕстонтӕ ацы хӕрзаудӕн ӕххуыс республикӕйы сывӕллӕттӕн фыццаг хатт нӕ бакодтой. Амӕй размӕ ма ахӕм ӕххуыс райстой Дзауы районы скъола-интернат ӕмӕ горӕт Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Мамытаты Геннадий, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд Абон. Ирон адӕмы сӕрхъызой Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 164 азы кӕй сыххӕст, уый банысан кодтой Цхинвалы сывӕллӕтты библиотекӕйы дӕр. Сӕйраджыдӕр дзы хайад райстой чысыл чиныгкӕсджытӕ. Горӕт Цхинвалы сывӕллӕтты библиотекӕйы кусджытӕ сӕ чысыл чиныгкӕсджытимӕ иумӕ банысан кодтой ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Поэты номыл мадзалы сӕйраг архайджытӕ уыдысты дыккӕгӕм гвардион астӕуккаг скъолайы цыппӕрӕмкъласонтӕ. Уыдон аивӕй бакастысты Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Раджы хохы цъуппӕй касти иу ӕрра фыййау. Мигъ ӕнгом йӕ быны бадти, урс цӕхгуымбылау. Бахъазыд дын ӕм йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон. Дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕпп ӕм кӕнон. Хай-джиди, бирӕ фӕлмӕн тынтӕ зӕрдӕ нывӕнды, Бормойын род, бирӕ цыдӕртӕ мӕ гуыры фӕфӕнды иуӕй-иу хатт. Хай-джиди, афтӕ фӕзӕгъы йӕхицӕн, искуы ӕз дӕр адӕмы фарнӕй куы скӕнин мӕхицӕн кад ӕмӕ сӕр. Ирыстоны гениалон поэт Хетӕгкаты Къоста чысыл сабитӕн дӕр ныффыста ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ баснитӕ ӕмӕ сӕ уыдон дӕр ахуыр кӕнынц зӕрдӕргъӕвдӕй. Коммӕгӕсы ма цӕф, мастӕн йӕ хӕсдзӕн, хионмӕ дӕ уайдзӕф худӕгон кӕсдзӕн. Бирӕгъмӕ торочы, арс кӕмдӕр хӕцы, дзуры дӕ руаджы, фесӕфтис нӕ цот. Алкӕмӕ рабурыс, арӕхджын сыхӕй, афтӕмӕй нӕ курыс, архайыс тыххӕй. Библиотекӕйы кусджытӕ сӕ чиныгкӕсджытӕн амонынц ӕмӕ дзурынц ирон адӕмы ирддӕр гоймӕгты тыххӕй, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр зоной мысӕн мадзӕлттӕ уадзын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, нымайынц сывӕллӕтты библиотекӕйы. Ахӕсвӕлӕттӕ кӕми усы Ирыстонӕн тас нӕу, усы Ирыстоны размӕсыд, фидар, ахуыр. И я знаю, что вы вот такие дети. Спасибо вам огромное, ребята, что вы вот так подготовились. Это не первый раз. Они к нам ходят с первого класса. Мадзалы кӕрон ахуырдзаутӕн бакодтой чысыл лӕвӕрттӕ. Уый дӕр бирӕ бӕрцӕй разӕнгард кӕны сывӕллӕтты ног хуыздӕр хъуыддӕгтӕм, уӕлдайдӕр та мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аидар, Сойты Зарема, информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет цы республикон фестиваль бацӕттӕ кодта, уый традициты фӕдонтӕ Аланиадӕйы фӕлгӕтты ерыстӕ. Абон уый фӕдыл сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайӕг ӕвзонг богалтӕ. Республикӕйы ӕвзонг богалтӕ ӕрӕмбырд сты Цхинвалы. Ам цы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй уагъд ӕрцыд турнир, ӕдӕппӕт дзы хайад райстой 150 спортсменӕй фылдӕр. Се хсӕн та уыдысты Дзауы районы минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон ӕрвылхатт дӕр хайад фӕисынц республикон ерысты. Ашы турниртӕ сты тынг пайда, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ развиваться кӕнынц, спортыл хӕст сты дарддӕр дӕр, тырнынц, цӕмӕй сын уа ӕнтыстытӕ ма ӕндӕр турниртӕм дӕр, цӕмӕй ацӕуой айдагъ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уырысмӕ дӕр. Стыр бузныг мӕ фӕнды ноджыдӕр зӕгъын организатортӕн, ӕз соревнованиетӕ кӕй уарзын, уый тыххӕй. Майдантыл тох кодтой дӕсазӕй фынддӕсазон кӕуыл цыд, ахӕм спортсментӕ. Уыдон дихгонд уыдысты ӕртӕ кары къордыл. Турнир официалонӕй байгом кӕныны церемонийы хайад райстой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан, турниры сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Коцты Тамерлан ӕмӕ ерысты тӕрхонгӕнджыты комитеты уӕнгтӕ Гӕджиты Артур ӕмӕ Гӕджиты Марат. Цӕуынц хорз сывӕллӕттӕ хъӕбысӕй хӕссынц. Махӕн нӕ задача у фыццаджыдӕр фенӕм сывӕллӕтты чи куыд дары йӕхи соревнованиятӕй хъӕбысӕй куыд хӕссы. Уый нын арӕхсӕв махӕн афтӕ стон тренировкӕты хорз вӕййынц, мӕсты ерысты сын гыццыл зындӕр вӕййын байдагъ хӕссынмӕ. Ай та сын у пӕты гыццылтӕн, пӕты кӕстӕр фӕлтӕрӕн опыт исынӕн. Сын ахӕм соревнованиятӕ хъӕуы уадзынмӕ. Ӕвзонг спортсментӕ музыкалон лӕвар сарӕзта нӕ республикӕйы эстрадӕйы стъалы Икъаты Милена. Уый сӕрмагондӕй азарыд Ирыстоны хъӕбысхӕстӕй архайӕг спортсментӕ уарзондӕр зарӕг Иры богалтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ турнир уагъд кӕй цыд республикон фестиваль Традициты фӕдонтӕ Аланиадӕйы фӕлгӕтты. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ацы фестиваль бацӕттӕ кодта гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонмӕ. Уый фӕлгӕтты уагъд цыдысты алыхуызон ерыстӕ ӕмӕ конкурстӕ. Сӕйраг мадзӕлттӕ та уагъд ӕрцыдысты 15 октябры. Уӕд комитет стыр бӕрӕгбон сарӕзта Къостайы хъӕуы. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.